Dead on the spot ang 20 anyos sa Siana Jane Torquator matapos na maaksidente sa pigmamaneyong motorsiklo dangan maligidan ang payukang kasunudan na truck. Poko mas o menos alas 9:12 kasudmang aga Marso 21 sa tinampong sakop kang Barangay Gabon Talisay, Camarines Norte. Sa impormasyon, gikan ang driver kan truck sa Banwaan kan Daet asin pasiring kutang Barangay Kawayan Talisay. Mantang pigbabaybay ang lugar kang pinangyarihan, nag-overtake digdi ang biktima. Alagad suminaabit sa gilid kan truck na nagresulta sa pagkakadiskwido kay ni. Nang bigla na lang umanong nag-overtake ang biktima. Sakay kang motorsiklong minamaniho kay ni. Sa kasawiang palad na aksidente asin nagtama ang tagilidang bahagi ng nasabing truck sa biktima na nagsiresulta ng pagbagsak kang driver sa kalsada asin nagulungan inining gulong ning truck. Sa iyang payo na nagresulta kang sa iyang tulos ng pagkadadan. Kusa man na nagsuko sa Talisay Municipal Police Station ang driver kan truck, na iyuman mismo ang nag-report kang insidente. Agad man nakipag-ugnayan ang nasabing driver ng truck. Singkulob sumuko sa PNP. Sa presente, di pa man nagkakaigwaning pag-uulay ang pamilya kang biktima asin ang driver. Alagad ing kaso na sa angataning kaso. Reckless imprudence resulting to homicide ang kakatubangon kan driver kang nakabunggong truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.